Irido ang duwang militar sa Matnog Sorsogon matapos na pagbabadilon kan kapwa militar. Mag-aalas 9:30 nin aga kan Enero 14 sa laog kan sa indang detachment sa barangay Sinibaran. Sa impormasyon na piko ng sospek sa saro sa mga biktima matapos na daisubot ini mapaunrahan kan biktima na makipag-inuman sa iya. Darakan subuot pagkakainsulto, kinuha kan sospek kan sa iyang 9mm pistol asin pinagbabadil na ang biktima. Base po dun sa witnesses doon sa area na na-interview natin na may narinig silang 3 putok ng baril. Pero nung na-recover namin doon sa area is 2 empty shell lang. Binisto ang sospek na si Sergeant Arante Felipe E. Igenya, 42 anyos kan Zone 1 Lanigay, Pulangi, Albay, na nasa impluensya pa kan alak kan maarestar kan otoridad. Mantang ang kinapikunan kay ni, iyo si Sergeant Jomar Mecenas E. Aas, 27 anyos kan Barangay 8, Caloocan City, Manila. Tinamaan maninbala si Sergeant Pedro Cañeso III E. Lorente, 41 anyos kan Barangay Puri, Pili, Camarines Sur, na presente sa lugar kan pinangyarihan. Opo, nung inaresto po natin, ano ka ng documents, mga witnesses, and yung mga requirements, documents sa kailangan para sa pag-file ng kasong frustrated homicide. Frustrated homicide po na-file natin at na-file na natin ito kahapon doon sa isang biktima, si Sergeant Micinas. Pero doon po sa isa naman, si Sergeant Cañeso, ang pinag-file natin doon sa suspect, laban doon sa suspect ay slight physical injury. Tama nin bala sa manlain-lain na partekan sa iyang hawak ang sinapo ni Micinas. Mantang nadapisan manin bala sa bitis si Cañeso. Na-recover man sa pinangyarihan ang ginamit na badil kan suspect asin ang mga basyo nin bala. Base po sa medical certificate, tama kay ning saro si Sergeant Micinas dito po sa mid-chest. Ito na kasi kayo dito, mid-chest, left upper outer chest, left abdomen, and left back lumbar. Parang itong sa mid-chest niya, yung sa ano niya, sa left upper outer chest, dito lumabas sa mid-chest. Itong sa left abdomen niya, dito lumabas sa left back lumbar area. Sa presente, nasa kustodiya na kan Matnog Municipal Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon.